Hello everyone, kardom and welcome back to my another vlogs. So pini ke last lo Shillong along pen neli video nanglitum aphan nangpaklang pon last video lo. Neli konat ansi kejui dam ma la nanglitum aphan un-an ke nangpaklang pon ihan bor-i pon iklo, pen nangpaklang pon iklo. Adhok atum ke langlo, adhok atum ke langlelo. So pini ke Sunday mati di, dak church along lang pon phuri lang pelo di, lasi dak Arnam kardom along pensi pangcheng ponlo. Sunday monit ta do-o, amatsi neli angsong an ke video shoot kori amdedetlo. Lapen Shillong pen ke kebar ponlo mati di, hem anta dam pinpo, lasi non abang ke dak pen dak kedam thupuklo. Asapso isi hini mohor chejne ponlo, ladak ta vanglo pu memory aphan hedi. Lasi langsina kopisi theklongji ma de. Lasi non abang ke ladak ba langtang ano, non abang next adim kelang damji aphan le dam thulonang. Lapen non abang ke netum next adim along nangle thulo jo. Tovar sodeng kevang ke neli video shoot nangkori redetlo, seram kora mek janglot mati di. Lapen non abang ke kaprek adim along nangle thulo, langdam thunang, ladak ta adim mepik. So laso adim ke netum vangji pu ma hedi, dak son program dokok ma vanglongledet mati di, amatsi pini abang ke Sunday, boat solai ne solai le ne chinidetlo, mane arnisi si program dolang mati di. Bonsita adim abang vor damrai po damrai po pial hedi, lasi non abang ke adim along ansi pali thulo jo. Lapen la helo adim lo Barapani lapen Umiam Lake pu ta pu laso adim ke hedi. La arnisi program do amatsi lahai stage theklong iklo. Nonsi pini loklang, kephlok loklang. Lapen lahai jahas ekdom langmepiklo jo, langroi thepo asonlo. Tomon dopik ekdom ichu thu ke asap ta hedi. Dovetvelo. Lapen tomon dopik an adim hedi, la-iknon. Angkur ke aning karong ong daksi chon arelo. Lapen lahai jahas ta keselam loklang jo. Chethap thelang ne pini hedi ba heno dak tong kesapha lo ne pini chinidetlo, arjuje hini ta. Lapen jahas ke pini chethap longle pu mane arnisi kevek po hedi, pini abang ke kapares side to ho amatsi solai vangvedet. Lapen Sunday ta Sunday pulo ne pini hedi solai vangvedetlo, netum abang ke bad luck lo jo, jahas ta chethap longle, boat ta chethap longledetlo, adim nanglang chodon chot jo. So next time ne damji sita de, Sunday ke papuri rinon baduta, Sunday chethap longledet ta thek, rest arni mati di, boat lahai kecham arni. Amatsi la Sunday arni tu hedi pura Shillong Meghalaya ke hedi gari mane kam keklem pojat ke netum theklongle pinlo, anuttin than ta hedi sob gari kachecham angse kethek kanglong hedi labour atum anta. So lalo jo Sunday arni ke papuri nangnelo kejui dam hedi. Kaprek arni abang chinidetlo sita Sunday arni ne ke papuri nangnelo. Tomon dopik netum dak tomon senai chitu an vang chot asonlo jo. Lapen langroi angkung do ke dome olo, ingsam doplo, bonta tomon abang dopik hedi. Lapen la-iknon jo. Pura inglong si komrenlo. Lapen ho la kelok hedi. First netum kevang arni le hadak angsong pele nangkelang la boat le ekdom pepar ason hedi. So halaso adim lo hala abang ke. Netum abang ke non arum si dolo. Lahelo pandal abang ke arnisi program dokok ma netum vanglongledet hedi. So lahelo pandal abang ke bang hek bomlo nonsi. Lapen netum abang ke boat chethap longledet ma aning abang ta oisi sa asonlo jo. Ketok kave ta boat chethap di ansi kevang ma sita avedetlo. Lapen boat abang theklonglo, bonta chethap longledetlo. Lasi mohor si isi hini en ponlo, lapen neli nanglitum aphan dak pura round nangpaklang ikpo pial hedi. Lahai ke arnisi pandal lo, netum kevang arni ahutsi lahai program do ladak hedi. Lahai ke pandal lo, neli pura round nangphan nangpaklang iklo. Pen non abang ke netum dak pen kedam thupo pulo. Sir atum abang pani alang mane dak jui thulang pial hedi. So netum hem ta chevang ne helo vinglang, amatsi vangbomlo. Theng nang thu theng. Lapen itum ke abisi jat ta vanve, Shillong pen kevan ke lapahai helo jo, birik van. Birik, lata Shillong birik lo, la duita ta. Akemen saidelo hedi, hadak kejor birik anta kemen saidelo. Amatsi dak vanpo amu paripo pi le hedi, lasi kemen sita vandetlo. Lapen ako dolang neli nangpaklang ponji. Kevan ta la-an vel hedi, abisi ta vanve he. Amu paripo dak hem arong pavangpo pi le he. So, la pengni pulo ma puji, koson ma puji, duita le hedi kevan. Akeding ajan lo, lapen ba hala abangke thibong ajan lo. So labang fridge along padonang kalite thuvokpo. Pen non abangke alu, neli hadak nangpaklang mati di, farmer village pu. So halaso farmer village adim along alu lo labangke. Shillong alu, so kethe soso la iktha. Bhari bhari onitum lin throk bon kevan hedi hadak pen. Alu lo labangke. Alu ke same lo, lapu alu, hapu alu ta same lo hedi, bonsita Shillong alu pupu arjulong long mati di. Lasi non ke hadak pensi kachovanlo netum Shillong alu. Lapen labangke main ahormu abangke kachethang nai ahormu kopilo chini-ik ma. So neli paklangpo, tan tanan, lake menthu. Shillong amenthu. Tibuk amenthu ja hedi, lason amenthu lo la-in lo jo. Lahai lok rura ke hedi la, ingti pensi bang ke-mix pon hedi laso apot, amatsi ingti asonsi lok rura lo, amenthu ajon le kethethe. Nang la phiriri noi, bokbok pen menthu, harsun, birik, tum lamlam noi, chutney keselam chomepik lo. So netum hala dak hotel along kecho dam ta hedi, chomepik anlo, menthu chutney abang. Lapen labangke chopstick. Kaprek atum jat ta vanve. Shillong amo ke lahai jat le. Mane lapu anatthu ke, lapu anatthu ta hal choipi ke long-et mati di, amatsi vanvedetlo, halahai abangke chepardi nangnelo pi lo. So, lasi van jo. Chopstick cho thekthe sita di. Kevanlo share nai thola. So, hello everyone. Kosonlo mesen lang ke di. So, netum ta jo non hadak kejui pen vang-et ke nek singjam anglong longlo. Kedam ta singjam longpo le di lapen hala kejui ke ning karong ma hedi singjam aphan bai teni kangdetlo. So, kono hem chilelo singjam along thulok le hedi. So, nelitum konatsi dam ma ke lake nangtum aphan nangsi-share pon-ikpo lo, konatsi netum kejui dam ma hedi. Konatsi kedam ma, lapen kopi pisi kelang dam long ma, lahai neli nangthan nangsi-share pon-iklo. Lapen kedam longle adim si ke-ong lang, mane osomar pen mati di, inglong arlok kedam ke asapso sungchet titi mati di. Lapen hala Rikhang pen bridge kabonai do, laso apot ta thek amongledetlo osomar pen kedam ma. Arleng thedet le dam ba osomar atum pen nangthelo pon, asonte hedi dam longji, so non abangke netum abangke dam longledetlo. Netum ajok jak, la ningtum anta dam vangvedet le hedi. La osomar than pon meme adim ansi kepon chotlo, kejui dam linlo. Lapen hala abangke mo next time lo, ako mo ningkan pho throk aphi. So phisi dam thu nangpo hedi. Pen kethe nini nithom vet kedo dam ke nahok ta lele, ana kadang kethe mati di lapen kelang adam adim ta helo pikpik mati di. Amatsi thek amongledetlo, la osomar than jui meme pon meme adim ansi pon chotlo. Adhok adim ke neli nangthan aphan video pen nangpaklang ponlo, adhok adim ke video kori longledet titi le hedi. Athe osomar aphan ma chelangji lapen pune video ma koriji hedi, un-edet titi lo, lasi un-an ke nangthan ta nangsi-share pon-iklo hedi. Nanglitum ta theklong-iklo, la neli video langver atum ke theklong-ikpo. Neli dak pen Karbi Anglong pen kedam ahut ta neli video asapso kori ponlo. Lapen ako haladak lerok aphi ta neli video asapso korilo, nangthan nangsi-share pon-iklo. Tovar suding kedam ahut ta. Lapen hedi isi alam, Shillong kedam abangke di isi ining, ning dok amkhak alam abangke lalo, ingthirpik. Bang bang chu kipupu atum do mati di je Khasi alo bodo putu Meghalaya atum ke. Halatum ke kove chopikpik hedi. Sita hapu ke kove alang ta theklonglelo. Nane apong along saini hibat tho laso ta theklonglelo. Nangli tovar suding ta hedi, chips, dukan along chips lahai ta dopikpik, osomar atum kecho ahormu varieties kopi ma nang kecho hapu do-etlo hedi. Bonsita arvo mane ahu kechotang hukoi perok perak ta avelo, kagos pak ta theklongle, plastic echet ta theklongle. Jo clean pik, adim ta ingsan doplo, adim ta asap tovar ta ithur ason le chamsap mati di. Anke kedam aling nahok anatthu pen le tovar dam ta hedi, ekdom clean pik. Lason dok la ana pa-clean thek ni hedi chinedetlo, sita lapu itum mathu abangke ekdom tovar ta hedi, main alam abangke lalo netum pu Hamren pensi vangpet mati di, hapu kosonne adim amen la chitenedetlo hedi. Nanglitum dambom atum chiniji. pu Hamren pensi vangpetlo nelitum kevang ahut abangke. Amat la border along an ke hedi mane hapu Meghalaya anatthu abangke tovar mepik ke pu Karbi Anglong nai chilot pen to ke hedi habit si nangtet susudet ba pan an nelitum hedi. Tovar thai no abangke aphi alam lo ekdom habit jonghol ente jonghol phirit hu velo mane kevang ahut ta hedi ai ingnar hai chetong long nangpilo mane ajo pinang lo mati di nelitum nangkele. Amatsi mane atumi si nangkele he, arni kangsam atumi si nanglelo. Phirit hu memelo, anke dak Hamren pen, hala Hamren la border pen ke hedi, border pen kevang ke tovar khei non lok lo, jonghol lok, habit lok nelitum kevang. Muthe just tovar dopo aphan chole hedi. Lapen hala pu anatthu Meghalaya anatthu la border hapu parai pu Karbi Anglong lapu border lapu parai abang ke hedi. Ekdom hem ta mepik, me-o pu an kali he, bonsita clean pikpik lo hem ta, hem ta para tovar pu parai harai ta do-etlo, tovar ekdom pu goli asonsi hedi, mane do do mati di, amuk agoli, tamuk agoli, puson goli do do mati di, hala town lo akethe along ke, anke tovar dokrong titi do mati di, jo lason ajalo hala pu Meghalaya anatthu abangke la Karbi Anglong kevang ahut abang hedi, kethek anglong hedi, mane goli alongsi hedi, nelitum abangke mane vang are ason lo, tovar pi kali goli ason nangkelut ason lo mane, pupu tovar arai arai ke hedi, hem do-etlo, lapen tovar ekdom clean lo, tovar ke angbong lo la, pupu rong angbong si hedi, nelitum vang are ason lo, pen Karbi Anglong nai chilot abangke, ai, kona habit si nangketet chok ma la ho pu memelo, ekdom tovar kaheno, Hamren pen nelitum ladak, kona anlo, Dongka pen abangke pine lo he, tovar bonai bom pi alo, lapu abangke Tumpreng anatthu pen vangpetlo, dak nelitum highway, Hojai highway nangkelut ansi tovar keme abangke chethap longpin. So, kejui ahut abangke tovar keme loksi jui damlo, lapen hem chevang ahut abangke ning nang-oi selo tovar kaheno hedi. Jo lalo. Nelitum kejui dam konat ma lasi neli nangthan nangcheshare pon-iklo. Nanglitum jongsi video kelang nangli ning nangdokdun, vlogs kelang nangli ning nangdokdun pulote like pi-iknon, comment pi-iknon, channel along jongsi kimi lang plus subscribe kori thu-iknon. Lapen neli mantutu si video pima la nanglitum notification long-ik bompo, hala bell ta pu theng-ik den, thengthe pen notification longlelo mati di, so lasi theng-ik den. Lapen Shillong pen itum ason do-o kevang ave, hala kopima kevang ta nangthan nangcheshare pon-iklo, la-an chalo. Bye.